Dus en wan soni ya kaba koti, en den kai a koti. A koti, den koti wan pikin wan puu, a fika wan pisi eti. Dus no, yu taki den man koti wan pisi puu, en a fika wan pisi eti. Anda a pisi di fika? Di pisi di fika o? No, we model wi libi fu fa a bi de fosi no, bijna a tooka. Yu si, e model en nango doo. Ma na yu si en beta fusutan en systeem de. Dus en den kai, e si model nango doo, en dan yu keti a koti. Yu keti a koti. Den man di san e taki yu sa waka vrij kon. Du wantu soni fi yu vrij. Ai. Dus te en den kai kuma, yu sabi kuma te yu kisi wan fowtu, te yu fowtu tem. Yu sa, yu abi koi dai man. No, a nango no a toon na ko. Dus na vrij a vrij. Dus en den kai teki wi daka u tide wi á vrij. Wi o leisi wan soni dati san Gadu taki. Efu u vrij of u á vrij. Ya? Wi o leisi dati. Leisi Baruk 3 vers 8. Baruk 3 vers 8. Behold, we are yet this day in our captivity. Dus Gadu taki teki wi daka u tide, u de a katibo.